Ayŏng adơi ƀôn sang, Ơi Adai wai lăng hiam drơi jăn suaih pral. Mơ̆ng hrơi anai, jing hrơi năm, adơi ƀôn sang, mơmŏt. Thơ rĭ, kơ tơlơi Yuan kơtư̆ juă, Yuan kah ană phe djuai, kah ană phe phung. Yuan lĕ dŏ lŏn ala ta hmâo tơlơi khăp, ñu lĕ, hmâo tơlơi pap, hmâo mơtô blang ñu lĕ. Anai trŭn kơ mơjing ñu lĕ, hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă lĕ tring Krông Pa ñu. Ñu ngă kơ ƀing met wa kơ ƀôn sang. Đơ ƀing čơ kơ lĕ brơi tơlơi lơnge ñu lĕ, brơi tơlơi jơnum mơak ñu lĕ. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Hyu eo ayŏng adơi, hyu klĕ ayŏng adơi, hyu klĕ jep ƀing ayŏng adơi, pơkŏ krŭm sang anai sang adih. Ĕp lĕ Yuan ngă. Ƀing anăn ñu pô công an anai Thiệp. Thiệp anŭn tơdet mrâo anai mơ̆, tơkeng mă mrâo anŭn. 2004, 2001 anai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ƀing met wa khŏm tuan ta thâo ngă lĕ. Mơ̆ng đưm laih tơnăn, đa tha laih. Đa anŭn tha ƀu dưi nao pơ hma ôh, huĭ kơ Yuan mơ̆. Ih ƀuh yơh Yuan nao pơ sang đah hma ta. Anai ngă lĕ, đơi đăm lĕ kơ Yuan tha tha ƀơi dơ̆ng, Yuan năm plư mplač ta. Anai ngă, rơbuh abih ƀing met wa khŏm tuan ta laih, ƀing kơ arăng ƀuh hlâo arăng yap laih. Anai Yuan trŭn, anai Yuan ngă lĕ. Yuan plư ta, Yuan mplač ta, Yuan pơđar ta, ĕp lăng. Ñu nao pơdjai nao pơrai ta. Krư̆ ƀing met wa khŏm tuan ta. Anai ñu lĕ lĕ, anŏ Ksor Nôn ñu lĕ, nao pơ mrâo anai mơ̆, tơm ngă mơdah đĭ. Pơ ƀing kơ nao tơđar anŭn kơ mơngă kơ đĭ, ƀu ngă ăt lĕ. Kâo ƀuh anŭn kâo hrơi lĕ. Yua kơ Yuan anai kâo đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ Yuan nao tĕ mă tĕ krư̆ tĕ čăm ƀing kâo, kâo ƀuh kâo ƀu thâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ayŏng adơi ƀôn sang đa ñu lĕ. Nao mă mrâo mrâo anŭn, ngă mơdah đĭ, mơthưr đĭ, ñu lĕ. Kâo mơdah yơh, yua kơ Yuan ngă kâo, mơdah yơh, yua kơ Yuan nao dŏ lŏn ala kâo. Tơlơi Yuan mơ̆ dŏ lŏn ala kâo, tơlơi Yuan mơ̆ mă lŏn hma ih djru mơ̆ krư̆ kơđăl mơ̆ čăm ƀing, anŭn đuaĭ ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ thâo krăn čar Thái, thâo krăn Kampuchia ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ayŏng adơi ƀôn sang ta đa ƀing ƀơ̆ng djơ̆ prăk Yuan, anai ngă lĕ. Ƀơ̆ng djơ̆ prăk Yuan, tơm Yuan mơ̆ brơi lĕ. Ta ƀuh yơh, tui yơh ƀôn hiu, gah ƀôn hiu, yơh ƀing ih khôi, ƀing ih griu hơi. Ƀing ih thuyên hơi. Kăn tơ mơ̆ yơh, sa arăng mơ̆ brơi yơh drơi mơ̆ lah. Dŏ mă sang ƀing ayŏng, ƀing ơi hơi, ƀing met hơi, ƀing wơ̆n. Gah mơ̆ nhà nước mơ̆ brơi brơi tih či, tih kơ ƀing ih. Ƀing lĕ Yuan brơi brơi tih thun, tih mrâo, tih hiam brơi ƀing ih. Ƀing Yuan kă brơi grăt ƀing ih dŏ mă să ƀơi huyện thâo tâo blang ƀơi ană ƀôn sang plơi pla. Ƀing ih Yuan mă ană plơi pla ƀôn sang ƀing ngă bruă ƀơi să mơ̆ thâo blang brơi ană plơi pla. Tơ mơ̆. Yuan jom abih. Anŏ tơlơi khăp, tơlơi pap ană čreh ƀe ta. Pơjom abih, nao dŏ abih ƀing kơ Yuan tih, ih ƀuh yơh. Arăng mă lăng ƀôn sang. Mă hĭ ƀuh tih ƀôn sang, Yuan pô ih anai tui Yuan mơ̆, Yuan phak hĭ prăk, mơ̆ Yuan mơ̆. Tơ ƀuh lĕ, tơ mơ̆ mgang brơi lĕ. Lui ană čreh ƀe mơ̆ kơ ană măm tih. Lui tơ mơ̆ lĕ lŏn anŭn. Pơwĭt brơi bĕ, mgang brơi bĕ, ană ƀah hma tơ mơ̆ lah. Lui tơ mơ̆ lŏn prŏng lŏn anŏ đường quốc lộ anŭn. Ƀuh yơh Yuan ngă, anai Yuan ngă ană pơtap lŏn ala. Yuan mŭt pơ sang ih, Yuan mŭt pơkrah plơi ih. Ih ƀuh yơh, Yuan sai sang sai pơk pơkrah plơi pla ih, gah mơ̆ pô mgang, gah mơ̆ pô lĕ. Lĕ anŭn Yuan mŭt pơtli tlâo ih, pơthung tơlăm ih tih. Anai Yuan ngă nao, phă hơm tao ih. Ih ƀuh yơh, Yuan čơl ung. Lŏn tring să El Sai anŭn. Lŏn să El Sai hlơi ƀing hlơi ngă mơ̆n. Mơ̆ng Thach ngă mơ̆n, yơh kơ ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆, Đức Long ngă lŏn anŭn ƀôn hai hŏ anŭn. Ƀing Lâm Trường, ƀing Hoàng, ƀing Thịnh, ƀing Dung hơi ĕp lăng. Ñu nao pran anai ñu ngă lĕ. Yơh anŭn, ih ngem anai ƀuh mơ̆. Jah hĭ, jah hĭ tli laih. Anai lĕ lĕ. Tŭk tŭk ngă mơ̆ bruă kơm lăm ñu, ih ƀuh Yuan ñu, bruă Yuan ñu. Lĕ Jrai ta anŭn krư̆ 5 thun, 6 thun, 50 thun lĕ Jrai ta lah. Phak prăk ƀăng trăm triệu, 200 triệu tih lah. Ih ƀuh yơh ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Hma jing tơ mơ̆ pô ngă. Mă ta ăt mă mơ̆, phak prăk tơm tơm lĕ. Ƀôn du kơ tah tal, ƀôn du kơ. Ƀing Masana kơ ƀing Han Ơi Ma Thuang kơ. Đa 60 triệu, đa 70 triệu, đa. Ĕp lĕ ngă yơh sang, sang anŏ ayŏng adơi plơi pla ƀơi gah kâo dơ̆ng. Ĕp lĕ đa trăm mấy, đa 200 mấy ƀuh yơh. Mă lŏn ala ta dơ̆ng, nao pơrŭng ta pơpơk sang ta dơ̆ng. Phak prăk ta dơ̆ng, ih ƀuh yơh krư̆ ta dơ̆ng. Hlơi ngă anŭn, Yuan klin anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing tham ô tham nhũng anŭn. Ană tơčô Bác Hồ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ană tơčô Nguyễn Phú Trọng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi hưp ham anŭn. Hlơi tham ô tham nhũng anŭn. Ih ƀuh yơh čơkă mă hrip drah ƀơ̆ng ƀôn sang. Yom lĕ ƀuh, ană čreh ƀe ta ngă mă chủ tịch, ngă mă bruă să, ngă mă công an, ngă mă kiểm lâm anŭn, anŭn mơ̆ kơ net, yơh ƀing gih kuai anŭn tơ ƀuh, yơh ƀing gih buông anŭn, anŭn mơ̆, tơ ƀuh, yơh ƀing mă kê anŭn mơ̆, anŭn mơ̆ mdrŏng. hĭ ƀuh anŭn, ƀuh dơ̆ng, Yuan pơtơhual ƀu heo pih, pơruă tơpai ƀu heo pih. Yua anŭn, ih kuai anŭn, dŏ hĭ mơ̆ Yuan anŭn, ƀuh Yuan dăp tơm ƀu heo pih. Yuan plư lŏn ala, Yuan plư sang anŏ ta. Yuan prai čang mă pih dram gơnam ta. Yuan plư čang jai anai lŏ yŭng mă. Ƀĕ ƀă ƀrư̆ Yuan tla hĭ jrao kun, tông ji anai ngă, Yuan yơh dŏ lŏn ala anai, Yuan yơh git gai mơ̆n. Ƀu anăk plơi pla ƀôn sang anai ngă, lĕ ñu ƀuh abih lĕ yơh, ñu tơjuă yơh. Ƀuh yơh. Tơlơi kơ ƀing tha kơ đưm đă ră hlâo dơ̆ng, kơ tha mơduôn lĕ, ñu ngă hăng jrao kun lĕ. Ñu ngă tơlơi ƀơ̆ng huă lĕ, ih wĕ abih, ƀu dŏ ƀing čơđai ngol anai ngă lĕ. Anai ñu čơpuai puai yơh, anai čơđai lĕ yơh. Ƀu yơh mĕn yen ngă kơ mơi. Ƀu yơh tĕ mă. Kơ ƀuh mĕ ama kâo anŭn kơ ñu huĭ. Mơ̆ lĕ jăn mơi ĕ lĕ ñu pơhiăp. Ƀu mơ̆ đưm đă ră hlâo anŭn dŏ pơ anŭn ngă. Mĕ ama ta brơi brơi lŏn kơ ñu. Mĕ ama ta ayŏng adơi ta brơi brơi wơ̆n kơ ñu dŏ. Tơ ñu hmâo, tơ ñu hmâo ƀơ̆ng huă anai ngă lĕ. Ƀu ñu tơjuă ană plơi pla ƀôn sang. Ñu mơ̆ huĭ dơ̆ng kơ tơ mơ̆n ƀôn sang ta, ană plơi pla čô đeh ta. Mơ̆ huĭ dơ̆ng ôh. Ñu ngă pơmtam yơh. Ƀuh Yuan klĭt ngă. Tui lĕ Yuan, anai lĕ anăk čơreh ƀe ta đa lĕ. Mă kơ lĕ dŏ tơm Yuan ta. Lĕ ƀuh Yuan mă lŏn kâo, kơ anŭn mơ̆ kơ dŏ tui abih Yuan lĕ. Arăng dăp dưm brơi abih prăk kăk lĕ lĕ. Tơlơi anŭn, ƀu ayŏng adơi ƀing ƀôn sang kơ đaŏ Ơi Adai anai lĕ. Lĕ run đaŏ arăng čăm arăng ƀing arăng krư̆. Mơ̆ kơ ƀuh yơh arăng čăm arăng ƀing arăng krư̆ mơ̆ kơ. Anŭn mơ̆ kơ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan mơ̆ čăm ƀing mơ̆ krư̆ kơđăl mơ̆ kơ anŭn mơ̆ kơ đuaĭ lĕ. Ƀuh yơh. Mơ̆ kơ đuaĭ anai ngă mơ̆ čang lĕ, mơ̆ kâo kơ ƀuh, čang arăng kram jing, arăng đing. Tơlơi anŭn mơ̆ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng kra phat kơ kơđi. Lŏn ala Yuan Yuan dŏ, lŏn ala ta ta dŏ. Lŏn hmai djuh ta ta kĕ krê bê lăng. Čư̆ seng kreng tao ta, mơnuih ƀôn sang ană plơi pla ta. Tơlơi hơdip mơda ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Hmâo tơlơi rơngiă, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi khăp. Hmâo tơlơi pap, hmâo thâo čuă ngui, thâo gum djru. Ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ rai Yuan anai ngă lĕ trŭn, lŏn ala dih. Prai abih, ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta ƀing thâo kơđi, ñu prai mơ̆n. Ƀuh, ñu nao pơ sang, yua nao pơ kâo kơ. Ƀuh lĕ, nao pơ kâo lĕ anŭn nao pơ ayŏng adơi kâo dơ̆ng. Lĕ anŭn nao pơ đuaĭ ƀan kơ yua kâo dơ̆ng, lĕ kâo ƀu thâo ôh đa. Ƀuh, hlơi hiư̆m čôt. Yuan klin lĕ hiư̆m čôt ayŏng adơi. Kâo ƀuh ƀiă yơh triă ñu, mơi kơ tŭk sang krư̆. Mă đeo tra mơi kơ lĕ đeo tra dih dih lĕ jơ̆ng dih lui laih đaŏ. Ƀuh yơh. Ñu plư jơ̆ng dih dih dơ̆ng lĕ, dih jơ̆ng dih lui laih đaŏ. Tui ta lĕ, mă mơi kâo tơña lăng ñu. Kâo hĭ ñu črui lui, ñu kâo thâo krăl kâo, eo ră ñu trĕ. Ñu lĕ kâo kŏm eo, ƀuh yơh, ñu lĕ, lăm plư. Yuan lăm plư, lăm mơi kơ tŭk sang krư̆ mơi kơ thâo ayŏng adơi ƀôn sang Yuan plư mơi kơ. Ƀuh yơh. Jơ̆ng dih lĕ lui laih Đêga. Ŏng anai ngă ƀu lui lĕ. Ŏng lĕ eo hrĕ ñu mơ̆m haih nă, mơ̆m lĕ lăng hă. Ñu lĕ ŏng kŏn eo đuaĭ hlâo ih ƀuh yơh, kơ ñu khĭt lĕ. Ñu nao đĭ dih, dih, lĕ đĭ anŭn. Ih ƀuh anai ngă kơ čŭ mrĕ kơ đưm lŏ lĕ. Ƀơ̆ng sah kơ, ƀơ̆ng kơ, či ngă kơ ŏng yơh. Ñu lĕ. Anai ăt msĕ mơ̆n, mčôt mčao ñu năm plư ta kơ, ñu năm ƀlŏr ta kơ. Ayŏng adơi ta kơ. Đa kơ ƀu thâo hluh anŭn kơ. Mơ̆ hĭ tui yơh, hil hĭ tơdang ta yơh, nĕ tơdang ta yơh. Ƀuh hĭ tơdang ta anŭn wĭt pơ plơi, wĭt pơ sang ta anŭn. Lăng čom kleng čô, čom kleng čô yơh, mơ̆ hĭ Yuan čôt anŭn. Tơl ƀuh lĕ. Yuan anai nao djăp dưm pơ anŭn, nao phă pơrai ta anŭn. Nao pơtơlơi lŏn ala, pơtơlơi pơ sang, pơtơlơi ayŏng adơi ta. Nao prŏng pơrai ta. Tơl ƀuh yơh, tơl lĕ Yuan trŭn nao kŏ mjing lĕ. Tơlơi kŏ mjing, hrơi lŏn ala arăng yơh mơ̆ kơ hrơi pơ Thái anai mrâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ hyu tham quan anŭn, yơh ĕp anŭn. Arăng kŏ mjing kơ lŏn ala arăng. Ih lăng hăng dlông mơ̆, ih lăng ƀơi lŏn. Hơdôm ruh ih lăng. Laih anŭn ană plơi pla ƀôn sang arăng čang ih ruh, hmâo pô gang, hmâo pô čơkăn brơi, hmâo pô kơčrâo brơi. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng đĭ ƀơi klông ih lăng ăt msĕ mơ̆n, mơ̆ thâo pơthâo hluh, mơ̆ thâo pơthâo mĭn mă. Dih pơm tlă pơm jrăm anŭn, mơ̆ thâo pơm jrao mă, mơ̆ dih mơ̆ thâo pơm kra mă. Ƀu hmâo ôh, anŭn arăng brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Anŭn, anai lĕ Yuan tơ mơ̆ jrăm Jrai ta, Yuan, ƀôn lan kơ anŭn. Tlă anŭn dih, dih hmâo mai ñu dưm hlăp dih lăng anŭn, djai pơtŭk. Pơtŭk djai laih anai ngă lĕ. Pơtŭk djai laih anŭn. Ƀơ̆ng ƀu blơi brơi kơ. Laih anŭn phak hĭ amĭ ama kơ dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Kơ ka ƀu djai kơ ngă yơh. Ñu nao klĭ tơ kơ ngă djai dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tơ tuần nhật tơ anŭn, ngă anŭn. Anŭn lĕ Yuan ngă kơ čơreh ƀai ta. Anai čơreh ƀai ta ƀu thâo ƀuh, ƀu thâo hluh yơh. Yơh ai ƀu teng kơ anŭn. Kơ đĭ dih thun tui dua čô ƀing kơ. Kơ tlă yơh jrŏp yơh asâo anŭn. Ča pơpŭk kơ čô kơ anŭn. Čô kơ anŭn mă kơ dih tlă kơ. Ƀuh djai. Djai anai ngă, čô kơ anŭn kơdơ̆ng đuaĭ hĭ. Tơ anŭn brơi pơprăk 10 triệu, brơi pơprăk ơi anŭn kơ. Ƀu lŏm hĭ ơi anŭn kơdơ̆ng anŭn. Ih ƀuh yơh, ơi anŭn dŏng khĭn brơi ôh. Anŭn tơlơi anŭn Yuan ngă. Jrai ta hmư̆ ƀơ̆ng hĭ prăk mơ̆ng kret yơh, ơi adih kơ djai yơh, ơi adih kơ jing hmâo pô dŏng ta rŭ đĭ nua kơ. Ƀu hmâo pô dŏng ta phaih đĭ kơ. Lĕ kơ dăp asâo, ih ƀuh yơh. Ñu hơi thăm ôh thăm nhung mơ̆ng trăm tỉ, 200 tỉ tih đăp djai mơnuih. Yơh hrơi tơm brơi tơm tih ƀuh pơ čar Thái kơ anai. Hrơi prŏng lŏn ala pơ sang arăng anai. Ih ƀuh tŭk čar ñơt dăp pơ čar ñơt tih. Nao Kampuchia, dŏ pơkŏn Kampuchia. Ih ƀuh yơh Yuan ngă. Tơlơi hưp ham, tơlơi mă lŏn ala. Tơlơi sĭ ană mơnuih Nam. Tơlơi ngă anŭn, Yuan klin tơlơi ngă. Mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơtiah đĭ mơthơr đĭ. Anai ayŏng adơi ƀôn sang lĕ dŏ kơ anŭn ih, rĭm dưi mơthơr, arăng 10 thŭn, 50 thŭn. Gơ̆m ngă kơ dih, ƀu ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn kơ nao gơ̆m phaih đĭ kơ anŭn bruă anŭn kơ dih. Kơ nao hưp gơ̆m drŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ ƀuh, lĕ mơ̆ kơ mơtiah đĭ, yua kơ Yuan ngă anai, mơ̆ lĕ hrup anŭn yơh. Tơlơi Yuan đuaĭ mơ̆ng lŏn ala anŭn mơ̆ phaih lĕ. Ƀu mơ̆ kơ phaih kơ ană Đêga ta lĕ. Ƀu mơ̆ mơthơr kơ ană plơi pla anai ƀôn sang. Ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ mơthơr yua kơ Yuan klin. Anai ƀơi lŏn ala ta anŭn. Čang kơ arăng krap lĕ tơlơi tơm dơr dơr. Čang kơ Yuan thâo luă pŭ kơ mơnuih pô lŏn ala. Ƀu mơ̆ yua kơ lŏn mơ̆ rai. Dŏ ƀơi lŏn ala Thái anai. Lŏn ala Thái kơ lĕ anai ngă. Arăng thâo huĭ pô kơ mơnuih pô lŏn arăng. Thâo huĭ pô kơ mơnuih plơi pla ƀôn sang arăng. Thâo huĭ pô kơ kơnuk kơna arăng. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih mơ̆ng čar mơkă mơkŏn ih rai, yua hơtui yua mơ̆ng rai anai, bất hợp pháp ih ƀuh yơh. Tơdah kơ Yuan mơ̆ng lŏn Hà Nội ih trŭn lŏn ala ta lĕ. Pơ bất hợp pháp lĕ. Ñu soh tơlơi phiăn ta laih lĕ, mă lŏn ala ta laih lĕ, pơdjai ƀing met wa khŏm duôn ta laih lĕ. Krư̆ ƀing ayŏng adơi met wa ta laih lĕ. Ih ƀuh yơh. Hlơi pơtring ƀu gah kơmơi. Ih ƀuh sa rup ñu krư̆. Anai mơ̆, pin mă lŏn ala Yuan lĕ. Pin tăm krư̆ Yuan, tăm mơ̆ tăm pơdjai Yuan. Pin anai čere Yuan pơsang să ƀu huyện pơtring. Tăm mơ̆. Ih ƀuh mơčrei dŏ ƀơi Hà Nội, ƀuh mơčrei dŏ ƀơi Sài Gòn. Tăm mơ̆ lah. Tơm rŏ anai ñu ƀai sĭ ayŏng adơi ta. Biă ta čar Ả Rập Saudi đa. Biă ta čar Nhật dih đa. Čar đa, čar Đài Loan dih đa. Anai anŭn ñu sĭ ayŏng adơi ta anŭn. Đa ƀing mă kơ čar Kampuchia đa, sĭ gah lŏn sơnô dih. Ih ƀuh yơh. Đa sĭ ƀơi anŏ, nao pơ Bình Dương, Bình Phước dih. Ih ƀuh yơh. Hlơi đa pơrai, hlơi đa sĭ anŭn. Yuan klin, Yuan tơ ƀôn sang. Arăng ƀuh ƀiă laih, drơi Yuan ngă. Arăng thâo ƀiă laih, drơi Yuan plư. Arăng ƀuh ƀiă laih, Yuan plač. Tơm arăng tui lăng tŭ đut tơlơi klang, arăng ƀuh. Mơ̆ng anŭn ñu čang kơ hội ñu lĕ, pap brơi pơthâo kral dơ̆ng ta mơ̆ng anŭn. Arăng krư̆ ƀang laih, Yuan tơ ƀôn sang. Arăng abih lŏn ngă laih, abih lŏn pơmĭn laih. Arăng brơi ñu thâo plih, ñu ƀu plih, ñu thâo luă gŭ pŭ mơnuih pô lŏn. Ƀing ñu ƀu thâo pŭ anai ih lăng ta ih thâo ră ƀôn sang. Ƀôn sang ta lĕ lu lu đa lĕ anŭn lĕ kơ mơi đa lĕ tui blah Yuan. Mơi ƀu hmâo blah Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Pin mơi tơm krư̆ Yuan, pin mơi tơm mơ̆n mă lŏn ala Yuan. Ƀu hmâo. Ƀing ih ƀơ̆ng prăk Yuan, Yuan čut čao ƀing ih. Ih Yuan ƀu khĭn dơ̆ng lĕ. Tơm brơi ƀing ih yơh. Čong wĭt ƀing mơi dơ̆ng. Tơm bruă anŭn arăng ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Thun ƀai rai pă, Ơi Adai hmâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua, brơi tơlơi hiam drơi jăn sa pral lŏn rơngit lĕ mơak. Tơlơi mơ̆ng anŭn kơ ih thâo. Ih mĭn mă ih, ih rơngot mă ih, ih hning mă ih mơ̆ng anŭn. Mơi pơčang lĕ kơ ih, ih anăk Dêga, anăk plơi pla pô. Tơlơi mơi thâo hil thâo net, mơi ngă lĕ kơ ƀing ih pơplơi.